Nomber ta Domingo Curiel, mi tin 20 aña, anto mi ta studia administrateur na Frater Aurelio SBO. Mi ta un stagiair aki na CMC, anto mi funcion ta HR Shared Services. Loke mi ta haci eigenlijk precies ta, mi ta yuda cu hendenan cu nan contractnan pa hinca hende den dienst, mi ta yuda cu vakantie, vakantiegeld tambe acerca, anto plus e sistema cu nos ta usa cu ta draai rondó henter CMC cu ta APAS. A day in the life di un stagiair na CMC, vooral den mi funcion como HR Services, ta basicamente yega y mes ta open eigenlijk pa bo sa bo ta traha pida koffie of pida te. Bo ta sinta, prome cos cu di mes bo ta haci ta abri bo mailnan, wak si hende na pidi peticion pa kico ta como carta di trabou of na pidi pa yudansa pa vakantie of bo mester drecha varios cos den afas. Anto most of the time tambe bo stagebegeleider, sea bo hefe of bo coleganan mes tambe lo pidi bo pa un ayudo di mes pa cierto documentonan cu nan mes no por keda cla cune of cu tin mucho trabou riba nan mes a caba cu bo ta bira un helping hand pa yuda nan. Dus basicamente ta gewoon traha yuda di mes, anto hopi bia tambe yudando clientenan tambe cu ta bin como cliente di mes medicamento, nos hendenan di hospital mes pa yuda nan cu nan afas pa nan por sigui pidi nan vakantiegeld, pa nan por tin overzicht riba kico tur ta pasando, anto vacaturesnan cu ta drenta. Most of the time tambe riba djarason nos tin un stand up, ta manera un meeting, e motibu dikon yama stand up ta paso nan ta bisa un splikashon ku na momento ku bo tin un meeting ku bo ta sinta ta fásil pa bo manera ègt maria bai un kaminda òf bo por ta bo kai den soño ke men ta un manera pa fòrsá bo di keda bei anto bo keda pará riba bo pianan tambe. Básikamente loke ta wòrdu papia den esakinan ta gewoon kosnan ku a bin nobo na nos afdeling. Kosnan ku ta bai kambia, kiko tin pa futuro, kiko ta e planesnan, etc. Mi a skohe pa kore stage na CMC dor di e inspirashon di mi tio ku tambe a traha akinan, ku eigenlijk ta un organisashon ku ta duna bek na komunidat, ku ta yuda nos komunidat pa tene nos hendenan riba nan pia. Anto komo ami mes di kurason ku ta yuda di mes, mi gusta yuda, mi gusta yuda hendenan di mes rondó di nos, ku mi kier a tabata parti di e organisashon aki i pa di mes eksperensiá tambe kon e bida na CMC mes ta. Komo stagiario mi no mi por gaña, e tabata un eksperensia hopi leuk anto hopi dushi pa mi, dikon komo ku e sfeer mes tabata hopi leuk, hopi gezellig. Mi ta tin di mes koleganan ku semper tabata tei pa yuda mi òf splika mi kon e kosnan ta bai, anto pa yuda mi ervara e kos mas mihó tambe, anto por a habri mi wowo riba kosnan tambe, no djis di parti trabou so, pero parti di bida tambe, kosnan ku mi tin ku apliká na mi mes, anto traha riba mi mes tambe. E trato tambe di mi koleganan tabata hopi bon i tabata hopi amazing, pasobra mi por a ègt ta hendenan ku mi por a ègt sinta hari huntu ku nan tambe at some point in time. Tin bes tur hende ta bisa ku ya trabou ta trabou, anto ta un kaminda ku bo mester ser, anto dediká, anto bo mester tin bo accurate accuracy ta mester ta ègt hopi haltu, pero at the same time tambe mi no por gaña, mi mester por keep un tiki fun tambe den e kantornan, anto ta ègt hendenan ku mi por a ègt sinta hari ku nan pa un ratu, anto feel myself at home tambe. E sosten ku mi a risibí di mes na CMC tabata hopi bon, pasobra tur hende tabata tei pa mi pa risibí mi with open arms. Anto di mes tambe ku por a yuda mi riba kada tipo tur área, tur proyektonan ku mi mester hasi, kada afdeling tambe, pasobra mi a pasa rònt tambe na kasi tur e afdelingnan tambe ku tambe ta tin sosten riba mi pa guia mi, ta splika mi kon tur kos ta wòrdu hasi na CMC akinan anto kon e sistema ta draai tambe kinan. Ke men mi tabata tin tur hende on my side. Lo mi rekomendá otro studiantenan pa ègt bin CMC òf tuma un bista riba CMC tambe dikon mi no por gaña. E ervaring ta ègt hopi leuk. Bo ta siña hopi kos ku di mes bo no tabata sa di hospital mes. Anto bo ta haña un bista mas tantu, mas grandi riba e fèkt ku hospital no ta djis e dòkternan ku e zusternan so, pero bo ta haña bo ku e hendenan ku ta traha indirèkt di mes ku e hospital tambe ta hendenan ku ta tin un deelname hopi grandi riba CMC.